işte. Sosun bir karayı polisiye arızlanmış olmak sonunda ekbisi ben seni öldürüyorum. Okudun mu? Енді есіңе түсірген шығарсың. Бір жерден көрген сияқты. Бір жерден емес.
мейрамханадан көрдім. Сен сол кезде мен коктейліме бірдеңе қостың ба? Қостың ба? Қостың ба деймін саған? Не қостың? Не қостың? Иә, қостым. Не қостың? Қостым, иә. Одан кейін не істедім? Не істедім? Содан кейін не істедім деймін? Не істедім? Сосын қолағын үйге апардым. Не істедім? Одан кейін ол жерде не істедім? Ол жерде не істедің деймін саған? Ол жерде не істедің? Не істедің деймін саған? Ол жерде не істедің? Ол жерде не істедің? Бар деймін саған. Кешірім, мен жүрдім. Есімде жоқ. Мен шынымды айтам, кешірім. Ол жерде не істедің? Ол жерде не істедің? Не істеп не қойғанын білмеймін. Кешірім. Кешірім. Айт! Айт деймін саған. Айт. Мен ол кезде маспын. Не істеп не қойғанын білмеймін. Кешірім. Мен сені ешқашан кешірмеймін. Сен менің арымды таптап, бетіме ақша лақтырып кеттің. Ол жерде сен маған ойыма келген нәрсені істедің. Сонда осының бәрі сен үшін бе? Есуас! Қандай жиіркенішті адамсың сен? Жоқ, керек емес. Өтінем. Керек емес, өлтірмеш. Өлтірмеш, өтінем сені. Керек емес. Атып тастасаң да, обалың жоқ адам екенсің. Полковник, мені естіп тұрсың ба? Полковник, ол біздің берікке құрылғы орнатқанымызды білген сияқты. Полковник, бірді. Сізге сөйлеп жүрді. Дауысын шығара сал. Ол неге біздің алдымызды орап кете береді? Барудың әгінелі аян екен ғой. Қалайын қармаған ма? Полковник мырза, Рая интернетке тағы да видео жүктеді.